Deus noster miseretur, uxorium favoribus tenuimus. Domine, tende gratiam meam. Domine, salve mea. Dominus vobiscum. Domini Iesu Christi, Filii Dei vivi, qui ante omnia saecula genitus in tempore Carmini infans esse voluisti, ut huius aetatis diligis innocentia, qui parvo tibi oblatus amantem complexus es, eisque benedixisti infantes istos, praemia in electionibus dulcedinis et vesta. Ne malitia mutet intellectum eorum, isque concede ut proficientes didactice sapientia et gratia, qui semper, Patre, valeant, cuius regnum est, Deo Patre, in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Pax et gratia Deus omnipotentis, Patris,